Cette vidéo est à destination des professionnels de santé. Je m'appelle Michel, je suis en retraite depuis 2001 et je vais allègrement sur mes 78 ans. Gilbert et moi, on s'est mariés il y a plus de 45 ans. Je suis appareillée pour un problème d'apnée du sommeil que j'ai découvert il y a quelques années. Déjà en travaillant, je me sentais fatiguée, je ne récupérais pas. Je vais te chercher une chaise, bouge pas. Au départ, je m'étais rendu compte que la nuit, par moment, elle arrêtait de respirer. Je ne déterminais pas les origines et les causes de la fatigue. Donc j'en ai parlé à mon médecin traitant qui me suivait pour différentes pathologies que j'avais, entre autres d'hypertension. Donc lui m'a dirigé sur un pneumologue qui lui a tout de suite vu le problème. Et avec un test, vu que je faisais de l'apnée du sommeil, mais dans des quantités importantes. Alors, j'ai un facteur d'obésité qui est évident, mais l'apnée était très très présente. Donc, j'ai été appareillée. Je mets mon appareil dès que je me couche. La mise du masque en elle-même est extrêmement simple. Je m'endors avec pour une durée de 10-11 heures parce que je suis une grande dormeuse quand même. Mon conjoint accepte volontiers ma présence avec l'appareil. Les premiers appareils n'étaient pas terribles parce que le masque sortait de l'air horizontalement. Mais en dehors de ça, ça faisait pas de bruit et tout ça. Donc, les nouveaux masques, maintenant, ça envoie l'air vers le haut. Et si bien que on peut être côte à côte, Dans le lit. toujours d'ailleurs dans le lit. Pour moi, il n'y a aucune gêne. Les données sont suivies médicalement par le pneumologue. Le fait que ce soit le pneumologue qui regarde les résultats, qui suit mon état de santé, ça me rassure complètement. Je mets tout ça en confiance dans les mains d'un spécialiste. Bonjour. C'est vrai que depuis qu'elle a l'appareil, effectivement, ça a modifié le comportement dans notre couple, puisque avec l'apnée du sommeil, quand ça a été diagnostiqué, elle n'était plus capable de faire une soirée ou lorsqu'on faisait un voyage, dès qu'on était dans la voiture, elle s'endormait. Et donc grâce à cet appareil-là, quand même, vraiment, ça a remodifié notre vie et ça a redonné un autre élan à notre ménage. Je me suis mis à revivre. Donc là, je suis repartie et puis j'ai l'impression que plus ça avance, plus je repars. Il va falloir me calmer bientôt parce que là, je revis. Vraiment, vraiment. Ça m'a redonné une vie normale et Dieu merci parce que j'apprécie quand même d'être avec mes amis et de vivre dehors, de voir les oiseaux, mon jardin. Pour moi, c'est le plein de bonheur.